Ӕвзарӕн къамисты 3,5 мин архайӕджы кусдзысты ӕвзӕрстыты рӕстӕг ацы аз сентябры. 700 дзы ӕвзарӕн хайӕдты уыдзысты фыццаг хатт. Сӕ куыст цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕной, уый тыххӕй сын хъӕуы сӕрмагонд ахуыртӕ саразын. Абон уый тыххӕй дзырдта Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдары хӕдивӕг Хуыдыхъаты Сосланбег политикон партиты регионалон хайӕдты минӕвӕрттимӕ ӕмбырды. Ӕвзӕрстытӕм цӕттӕ кӕныны рӕстӕг ахсджиаг сты ӕмгуыстады фарстатӕ. Сӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ кӕной цӕстдарджытӕ ӕмӕ ӕууӕнчы адӕймӕгтӕ. Уӕлдай ахсджиаг у, цӕмӕй цӕстфӕлдахӕн митӕн ӕвзӕрстыты рӕстӕг бынат ма уа. Уый тыххӕй тӕккӕ пайдаджын уыдзӕн дзыллон информацион фӕрӕзтимӕ бакусын. Ӕргом ныхас хъӕудзӕн фӕсивӕдимӕ дӕр кӕнын. Хъуыдыхъхъаты Сосланбег куыд загъта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ӕрыгӕттӕ нӕдӕр ӕвзарӕн системӕ, нӕдӕр хицауады куыстыл ӕууӕндынц. Цӕмӕй уавӕр аива, уый тыххӕй кусы ӕвзарӕн къамис. Аразы алыхуызон семинартӕ, брейн-рингтӕ ӕмӕ сӕрмагонд ахуыртӕ. Ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц политикон партитӕй дӕр. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм фарӕстӕм сентябры хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг боны Ӕрӕфы, Кировы, Алагиры ӕмӕ Горӕтгӕрон районты ӕвзардзысты хъӕуы сӕргълӕуджыты ӕмӕ депутатты. Уыцы бон 338 ӕвзарӕн хайӕдтӕй кусдзысты 40. Абон сӕмбырд стӕм, цӕмӕй уыцы ӕвзӕрстытӕ ацӕуой ӕнгом, раст ӕмӕ ӕнӕбарад хӕлдыдтӕй. Центрон ӕвзарон къамис ӕмӕ политикон партитӕ абон абон кӕнынц сӕ куыст, цӕттӕ кӕнынц ӕвзӕрстытӕм. Муниципалон ӕвзӕрстытӕ уыдзысты фарӕстӕм боны Рухӕны мӕйы.